Logisek. Pičovina. To čo toto? Pálí, piká? Pálí. To je dobré. Drž. Hore tú nohu pravú, dávaj. Drž. Nepolavuj. Poď. Podrž, za mňa, poď. Poď. Dobrá. Nejaké povzbudivé slova by neboli? Že ja pri ten trénujem stehno víc, jak ty do piče. Nepadaj! Drž! Čo tam len štykáš? To už máš to. Ja to nerátam! Ja? 5 4 Na 3! Však ale... Už máš. Však si rátaj. Dobrá, vydržal by si. Poď, drž, špička hore. Špička hore. Špička hore! Kokot, vyššie hore dám! Smeruj chodidlo hore. Tu zadnú si daj trošku viac dozadu. Výmena. Vymeň sa. Tak, špička, dobrá. Vyrovnaj zadnú. Keď to ja pustím. Počkaj, keď to ja vyzujem. Nerov to dostanem po nosi. Jasné, ja to spravím aj potichu, chalani, pohoda. Niekto mi volá. Tak pol hodinku ešte. Prečo? Asi radšej Jelko. No. Dobre. Čau. Jebe ti.